Sei Monsieur Sarcara, en dirècte de la Renversada, lo mai grand festenau de vèrs. Sei aquí emb un pitit grop que ven d'arribar, plan conegut en Perigòrd per sa jeunesse e sa fraissor. Vos presente la Beluta dau Canton. Oh, aquí. Bonjour, quò vai? Quò vai. Adiu, sei a costat dau mai grand acordeonista dau Perigòrd. Quò vai, oui? Coma quò vai, mon grand? Toni Roche, di. Que qu'ei la Beluta del Canton? Qu'ei lo grop folcloric de Moishida. Ei plan conegut a Moishida. E ò, e tu tanben. Ah, segur! E sei a costat de tota la fraissor de la jeunesse aquí, coma quò vai? Quò vai bien. Oh, madame. E tu? Aquí. Allez! Musica lo Perigòrd! Ihi! Hey!